Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus lawm, tsis hais tus nyob deb nyob ze. Hnub no kuv kuj rov qab los ntsib sawv daws dua, tab sis hnub no ces kuv tsis muaj dab tsi, kuv yuav tsis los tham dab neeg lawm na. Kuv yuav los mus tham pem me ntsis me ntsis, uas yog hnub no kuv kuj mus nrog lawv mloog me ntsis lawv tham lawv tus poj niam deev hluas. No ces los txog tsev zoo nkaus li meej txom thiab. Qhov no yog luag lwb xwb tab sis yus mus hnov los, los txog rau hauv vaj hauv tsev zoo nkaus yus cav meej txom rau cov niag poj niam ua siab phem. Vim rau qhov tias yus kuj muaj ib tug niag poj niam nyob hauv tsev thiab no mas, tab sis yus tus ho tsis zoo li lawv tus thiab. Tab sis puav leej yog poj niam ib yam, ces thiaj li uas npau taws meej txom. Hais li no mas kuj tsis yog tias yuav yog tag nrho cov poj niam txhua tus na, kuj yog qee leej qee tus nws ho tau coj lub siab mus raws li ntawd thiab xwb yom. Ces yog li ntawd, hnub no no mas kuv xav los mus tham me ntsis hais txog rau ntawm cov niag poj niam siab phem pheej mus deev hluas ntawd. Es peb cov txiv neej peb yuav ua li cas? Ntau leej ntau tus uas kuj los mus ntsib rau qhov teeb meem uas hais no na. Raws li hnov mas yeej yog coob leej coob tus kawg nkaus li cov uas poj niam deev hluas. Muaj ib txhia ces poj niam deev hluas los tseem rov qab muab sib kho tag, tseem rov qab yuav tus poj niam ntawd los kuj muaj thiab. Tab sis muaj ib txhia no ces yog poj niam deev hluas no ces cia li tsis sib yuav li lawm, cia li sib nrauj li lawm xwb. Kho los kuj tsis kho, ces cia li muab nrauj li lawm xwb, tsis sib yuav ces yeej tias tsis muab sib kho li lawm, ces cia li muab qhov sib nrauj coj los hais xwb. Muaj ib txhia no ces muab coj los mus sib kho, kom koj los zoo siab kuv los zoo siab. Yog leej twg txhaum ces tus ntawd los mus kho ntsej kho muag. Yog tus txiv txhaum los tus txiv kho tus niam, tus niam txhaum tus niam kho tus txiv, ces rov qab los mus sib yuav zoo li qhov qub lawm thiab no na. Nyob rau ntawm poj niam lub siab no mas, yog poj niam tau ua lawm no ces nws rov qab los txog vaj txog tsev no ces qhov uas nws rov qab los mus zoo rau tus txiv no mas yeej yog tsawg kawg. Yog muab hais ces yog 10 leej no mas rov qab los zoo rau tus txiv mas ntshe yuav yog li peb plaub leeg ntawd xwb na. Ho dua li mas phem txhua tus. Yog nws tau mus deev hluas lawm, los txog tsev nws tsis lam ua li qub li lauj, nws tsis lam coj zoo li qub rau tus txiv li lauj, nws yeej kawg coj txawv xwb xwb li na. Tej tug mas los txog tsev ces koj yeej yog hais lus rau tsis tshua xav teb yus ntag. Koj hais zoo rau cas teb phem rau yus thiab no. Ho tej zaum los txog tsev ntag ces cav teeb tua ho pleev tshuaj mas zoo nkauj tas tas tuaj li lauj. Yog nws tau mus deev hluas los lawm, cov yuav qhaub peeb coj los pleev ho yuav naj hoom coj los pleev ua tsw qab ntxiag ntag lauj. Tab sis mas nws mus pw no mas yus cav tuaj tom pob tw xwb na. Muaj tej chim koj cav tseem tau ntxias thiab. Nyuaj siab kawg thiab no cov niag poj niam uas muaj lub siab zoo li ntawd rau yus. Poj niam lub siab no me kawg kiag. Yog nws tau mus tham lawm ces nws lub siab ces yeej chim ib qho lawm ntag lauj. Los txog tsev tsis coj li qub lawm lauj, lub siab chim lawm ne. Ces kawg peb cov txiv neej yeej yuav tsum xoom xaim xwb xwb li. Yog peb xoom xaim ces peb yeej tsum soj, soj ces yuav tsum ntes tau xwb xwb li. Yam li cov nyuj uas noj ntsev na, nws tau noj ib zaug lawm ces nws yeej xav mus noj lub poov ntawd tas li. Lub poov ntawd qab ntsev lawm ces nws tau noj lawm mas koj txeem ua laj kab zoo npaum cas los nws yeej thuv kom tau mus noj, mus yaim lub poov ntawd xwb xwb lauj. Yog nkaus cov nyuj uas nws mus yaim tau poov ntawd lawm ntag na. Mas yeej yuav tsum ntes tau xwb xwb cov niag poj niam siab phem li ntawd na. Tiam sis qhov no mas muaj ntau leej ntau tus, tej zaum lawv ntes tau los lawv kuj hlub thiab, lawv kuj rov qab yuav li qub lawm. Tej tug ntawd no mas tej zaum mas yeej yog nws nyiam nws tus poj niam ntau tshaj nws tus poj niam nyiam nws. Ces tsuav yog tau tus poj niam los nrog nws nyob hauv lub vaj lub tsev hais tias yog nws tus poj niam xwb ces nws zoo siab lawm. Ces txawm hais tias zoo li cas los xij, tsuav yog tus poj niam tseem nrog yus nyob hauv vaj hauv tsev xwb, tseem yuav yus es muab yus ua nws tus txiv, thiab hais tias nws yog yus tus poj niam no xwb ces zoo siab lawm no, ces thiaj lam cas peeb thiaj lam yuav xwb. Ho yog cov poj niam siab phem no es yog cawb rau cov txiv neej uas yog koj nyiam kuv thiab kuv nyiam koj sib npaug zos ntag ces yog koj ua phem li no kuv, koj muab kuv caij tsuj npaum li no ces hais rau qhov hais tias los txog tsev ces yeej tsis yuav li na. Nyias mus nyias li lawm, sib yuav zoo qhov twg tuaj? Piv hais tias kuv yog koj tus txiv na, koj muab kuv caij tsuj npaum li no, es kuv tseem los mus puag koj pw es sov qhov twg tuaj? Kuv los puag koj pw los lub siab lub ntsws xav li cas? Ho nyob rau ntawm koj lub siab lub ntsws thaum koj nrog kuv pw koj xav li cas thiab? Koj yeej tsis sov siab nrog kuv pw, koj lam swb koj lub cev nrog kuv pw, tab sis hauv koj lub siab ces koj twb xav koj mus rau puag tom tej, tom tus uas koj kheev nrog pw tod lawm xwb. Ces koj lub siab ces koj twb tsis npuab kuv li ne, piv txwv li ntawd. Ho nyob rau ntawm kuv yog tus ua txiv no los kuv yeej xav hais tias, o, zoo li ntawd kuv lam nrog koj pw xwb os. Kuv yeej paub hais tias koj yeej tsis zoo siab, ho kuv los yeej tsis zoo siab, yeej tsis tuag siab, muaj ib lub niag siab mas nyoos tsias nyob rau ntawd, qhia tsis tau rau leej twg. Qhia tau rau lwm tus los yeej qhia tsis tau rau niag poj niam lub siab ntawd. Mas yog ib qho uas nyuaj siab kawg nkaus ces thiaj li txiav txim siab xum tsis yuav tus poj niam uas tau siab phem rau yus ntawd. Poj niam tom tej muaj coob muaj ntau. Mas yog li ntawd peb txhua leej txhua tus feem coob thiaj li tau muab cov niag poj niam uas nws ua siab phem phem rau yus ntawd nrauj pov tseg tsis yuav ib tug kiag. Yog leej twg tau siab phem li no ces, yog leej twg tsis nrauj no ces teb chaws yuav hais thiab lauj. Ib txhia qhuas los ib txhia yeej thuam thiab na, tab sis feem coob ces yeej thuam ntag na. Thuam hais tias, o, twb mus deev hluas npaum ub npaum no los nws cav tseem qhuas ntxhias, nws cav tseem hlub dua qhov qub ntxiv thiab no thiab. Ib txhia poj niam mas haj cav hais tias, nej sim ntsia saib mas, thaum tsis tau deev hluas mas cav tsis tshua hlub os, deev hluas tas los no mas cav hlub dua qhov qub lawm thiab las, ntshe yuav tau deev hluas thiab lauj no. Ib txhia poj niam haj cav hais li ntawd thiab. Muaj ib txhia mas lawv yeej thuam tab sis muaj ib txhia lawv kuj qhuas qhuas thiab. Hais tias tus txiv no nws yog ib tug siab loj siab dav, nws tsis khib dab tsi, zoo kawg. Tiam sis muaj ib txhia mas haj cav cem, cav nrog yus npau taws txog twg, tej zaum nws txiv twb tsis npau taws npaum li uas yus cov nyob sab nraud npau taws. Yus cov nyob sab nraud mas haj cav khib tshaj plaws thiab, khib tshaj niag txiv khib lawm thiab na. Ces niag txiv mas nws ruam, tsov tom ruam ntawd nws tseem yuav thiab mas nws ruam tiag tiag li lauj no. Muaj ib txhia mas cem li no. Txawm li cas los xij peem na, yog luag yuav lawm ces luag yeej xav hais tias qhov yuav ntawd yog qhov zoo dua, luag thiaj yuav lawm. Ho yus nrauj no los yus yeej xav tias qhov nrauj no yog qhov zoo dua, yus thiaj nrauj thiab xwb. Ces nyob ntawm luag teeb meem, luag yuav los kuj yog ib qho zoo, ho yus ho nrauj no los kuj yog ib qho zoo. Nyob rau ntawm yus khub niam txiv ntawd sib txiav txim xwb. Tab sis mas cov uas hais tias deev hluas tas yuav no mas yeej yog li ib nrab kiag thiab ntag na. Cov uas deev deev hluas es muab nrauj no mas yeej yog ib nrab kiag thiab ntag na. Mas li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, hais txog ntawm poj niam ne ces tham ntau ces poj niam yuav npau taws thiab. Ces poj niam hnov ces poj niam tsis xav mloog kiag thiab na. Hais txog rau ntawm kev txoj niag kev no, pab no ho los hais txog rau ntawm peb cov txiv neej na. Peb cov txiv neej no mas hais txog qhov kev tham hluas nkauj no mas xuam coob yeej tham na. Tab sis tham hluas nkauj tas rov qab los txog vaj txog tsev yeej hlub poj niam me nyuam li qub. Tej zaum mus tham hluas nkauj los txog vaj txog tsev tseem ua zoo tshaj qhov qub rau tus poj niam. Hais lus rau tej poj niam me nyuam tseem hais lus zoo dua qhov qub uas thaum tsis tau tham hluas nkauj no lauj. Peb cov txiv neej na, tsawg tsawg tus xwb uas thiaj li los txog tsev es los ua phem rau poj niam me nyuam na. Mas qhov ua zoo rau tus poj niam no mas qhov ib mas yog ua kom poj niam txhob paub. Kuv yeej muab qhia tshab tshab thiab os. Qhov ib yog ua kom poj niam txhob paub. Qhov ob ntawd yog dej siab dej ntsws, hais tias nws tau muaj kev zoo siab lawm nws los txog vaj txog tsev, nws tus poj niam nws yeej hlub ces nws yeej, tej zaum nws tseem qhia txhua tsav txhua yam, qhia tej hluas nkauj uas nws tau mus tham ntawd. Tej zaum yus tseem qhia tej lus uas yus tham hluas nkauj ntawd rau poj niam mloog huv tib si. Tab sis yuav yog poj niam txhob cem yus yus thiaj piav tau os. Los txog ho yog poj niam tseem siv lub nrig tom ntej lub nrig tom qab ho tseem siv hais qhov hais tias yuav ncaws ho tseem siv hais qhov hais tias cem yuav xwb ntsej muag mas dub nciab npaum nkaus lub ntuj uas yuav los nag xwb mas. Poj niam tsis pom txog yus lo lus uas zoo thiab lauj. Tej zaum yus twb npaj npaj los txog hais tias yus los mus hais lus zoo rau poj niam me nyuam, los txog poj niam ua li ntawd rau yus ces yus lub siab uas zoo zoo ntawd ploj tag lauj. Txhua tsav txhua yam yuav los piav rau poj niam ntawd ces yus yeej muab khaws cia rau hauv siab twj ywm, yus yeej tsis qhia rau poj niam paub li. Yog li ntawd yog poj niam xav paub ib qho khuam lav ntawm yus, poj niam yuav tsum coj zoo, poj niam yuav tsum hais lus luag ntxhi tob hab yus tus txiv los, txawm lawv tham hluas nkauj tsis tham los yuav tsum hais lus luag ntxhi rau lawv, qhib dej siab dej ntsws yam luag ntxhi yam nkaus lub ntuj uas tshav ntuj nrig rau lawv. Lawv muaj dab tsi lawv tham qhia rau yus tag nrho, lawv tham tsawg tus hluas nkauj, lawv mus qhov twg rau qhov twg, lawv ua dab tsi, lawv tej lus uas lawv tham hluas nkauj lawv tham li cas rau li cas lawv muab qhia yus tag nrho huv si. Peb cov txiv neej na, qhov no kuv tsis tham luag lwm tus, yus tham raws li yus xwb. Kuv mas, kuv lub siab mas yog kuv tau mus tham ib tug hluas nkauj twg mas yog kuv tus poj niam nws tsis cem kuv mas kuv los txog mas kuv muab qhia tag nrho tias kuv tham tus no tus no mas kuv tham li ub li no li no li no. Kuv yeej qhia kom tau rau poj niam kuv thiaj zoo siab lawm. Mas yog kuv qhia tsis tau mas zoo nkaus li tseem muaj qhov zais rau hauv kuv lub siab lawm, zoo nkaus kuv yeej zoo siab tsis tag li. Mas kuv yeej yuav tsum muab qhia kom tau rau poj niam, txawm poj niam yuav khib poj niam yuav cem los kav liam, yus yeej qhia tas rau poj niam ces yus zoo siab lawm. Txab nab ntawm yus mas kuv xav li ntawd, yus yeej coj li ntawd. Qhov no mas tsuas yog tias poj niam zoo rau yus li hais ntawd os. Mas peb cov txiv neej muab hais los yeej yog siab loj siab dav thiab. Txawm mus ua plees ua yi, txawm mus tham hluas nkauj lawm los los txog vaj txog tsev yeej hlub poj niam me nyuam li qub. Yeej xav hais tias kev mus tham ntawd ces yeej yog kev ua si xwb, rov qab los txog hauv vaj hauv tsev, tus hauv tsev thiaj yog yus tus. Ces yog li ntawd nyob rau qhov no no mas kuv lam muab tham me ntsis me ntsis no rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws kom tau paub hais tias poj niam lub siab thiab txiv neej lub siab no nws zoo mus li cas rau li cas. Kuv xav muab tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub li ntawd xwb. Mas nyob rau qhov no ces hais rau ib tsoom sawv daws, cov poj niam uas nws twb pam xeeb mus muab nws lub cev swb tau rau luag lwm leej lwm tus nrog nws pw tau lawm ces xav hais tias koj txawm rov qab yuav nws los ntshe yuav tsis zoo qhov twg tuaj lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Seb nej sawv daws xav puas yog li kuv xav thiab. Kuv xav hais tias sim neej no txawm tias nrog nws pw tseem sib hlub npaum cas hais lus zoo npaum twg los tshuav ib qho yeej nyob lub qawv hauv lub siab lub ntsws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txawm koj tseem hlub nws los koj yeej hlub tsis tag tag hauv koj lub siab lawm. Ho txawm hais tias nws hlub yus tag nrho hauv nws lub siab los yus yeej hais tias nws yeej hlub yus tsis tag. Ces ua neej nyob tsis sib ntseeg siab lawm. Ces yog muaj ib tug poj niam siab phem li ntawd ces kuv kawg nrauj pov tseg thiaj tas na. Raws li txhaj nab ntawm kuv xwb. Tiam sis mas qhov no nws kuj muaj ntau ntau nkees khais, muaj ntau ntau nkees khais. Tej zaum kos la ni npas wm ho kawg li ntawd, lossis yog muaj luag tej quab yuam li ub li no, qhov no yog kos la ni npas wm, ho loos ti loos mws lawm, kuj muaj kev sib zam txim tau. Ho yog cia li hais tias tab meeg lossis yog mus thab luag lwm leej lwm tus, thab zaum ib tas muaj zaum ob zaum peb, qhov no yog kev muaj siab lawm. Qhov kev muaj siab no ces yog koj tseem rov qab khaws coj los hlub ces tej zaum koj hlub yuam kev tus tib neeg uas hlub koj lawm. Poj niam tom tej muaj coob ib tsoom phooj ywg, cov yuav hlub yus yeej muaj. Cov yuav hlub yus tiag tiag thiab nws txawj hlub yus tshaj ntawd yeej muaj na. Peb tus poj niam hlub peb li ntawd, peb xav tias hlub peb txaus lawm, tab sis koj tsis tau pom. Poj niam tej tug tseem hlub tshaj ntawd, nws tseem txawj hlub koj tshaj koj tus poj niam hlub koj ntawd 10 npaug los kuj muaj na. Tej zaum yus tsis tau pom, yus tsis tau mus tham, yus tsis tau mus cawb, tsis tau ntsib poj niam txoj kev hlub uas muab rau koj. Ces koj xav tias koj niag poj niam zoo li ntawd rau koj ces ntshe yog nws hlub koj kawg li ntawd lawm, ntshe tsam lwm tus yuav tsis muaj tus hlub yus npaum li ntawd. Yog muab nws nrauj lawm ne ntshe tsis muaj tus yuav hlub yus zoo npaum ntawd thiab hais lus zoo npaum ntawd rau yus. Muab xav tej zaum nws hais lus zoo rau yus ntawd na. Ces nyob rau qhov no kuv lam muab tham tham rau dig li no xwb, txawm tias qhov twg ho tham tau yuam kev rhuav los yog tham tau ho siab rau tus ub tus no, los yog raug rau tus ub tus no lawm los ho thov zam txim ntau ntau thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuj tsis yog hais tias yuav muab leej twg coj los tham, tiam sis qhov no tham raws li kev pom kev paub yav tag los ua ntu zus peb ua neej nyob xwb na. Ces thiaj li muab coj los tham rau no ua kev lom zem rau ib tsoom sawv daws ho tau mloog. Qhov puav ho hais tias ho yuav muaj txiaj ntsig rau ntawm peb ua neej nyob no los peb ho muab khaws cia. Ho qhov twg ho tias ho tsis muaj txiaj ntsig dab tsi los kuj ho muab cuam pov tseg, lam muab mloog ua kev lom zem xwb na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas ho tau qee lub sij hawm uas muaj nuj nqis los koom nyob rau kuv Nyiaj Tsu hnub no thiab. Yog li ntawd kuv thov foom kom sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua yam twg los kom tau yam ntawd, kom mus pw ua npau suav zoo, kaj ntug tag kis nyias mus ua nyias txoj hauj lwm, kom tau raws lub siab nyiam siab xav nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv daws nyob zoo.